Khabangni takhuk tei bukhuksong hwnkhe phaidi o jaga khoroksa bukhukjwkno swngnai. Tam khaina phaimani nwng o jaga o? Oro gati je twi mano hwnkhe twi khongna ma phaio. Chini kun jaga kwrwi hwnkhe. Tai kun jaga twi? Kun jaga kwrwi, des berai naidi, kun jaga kwrwi twi. Hwnkhe tai nwngna nakha, o yang khama ma thango 2 ghonta ni pore jaga. Oro no ma nwngo, oro no ma chao chwng. Kun jaga ma chaya ma nwngya. Hwnkhe obo tabuk tiyari obo tam hwnai no watwi rok phai oro twi sitra phai bwrwi norok bo jaga sitra habai tongo. Sitra no ma nwngnai bwle. Chini borok musu twi kwrwi khe chukba. Chukya. Hwnkhe twi kwrwi khe obono sitra phano ma nwngnai, ma chanai. Hwnkhe nongo twi ni amtwi jwngjal ni twi norok kiba nongni para ni nangnai songnai rokno sa saka. Saka, para para sa, mak tu se ongo sapla se sopai kya, sapla sopai ma se current voltage kaya phung, ai kaya phung hinui si ro phai diya. Twi phaiya ta na? Twi phaiya. Hwnkhe oboni twi nongni o je tam hwnai para o member chairman tongnai rok oborok thangwi nini office o adalot rogo thangwi aborokni twi sa saikha. Sai dui sa saya chwng kai sajak. O member chairman no chwng sai khwnajak, o borok thang thang obo sai maya chwng. Ang khe sajak direct chini member chairman no. Naidi chini twi hor naidi. Norok mokol nungya da hinoi. Norok simi no o jaga ni twi nwng na nongo para ni joto o Para ke el. O jaga twi nwngo. O jaga. Chini o all. Da o en saka ni barda. Oro all oro mango. All. Koi bosor rok wngkha na bisi, sorry, bisi bwswk rok wngkha norok o jaga ni twi amtwi khe nwng ma tongmani? Je or khlaimani 10 bosor rok choli khna. 10 bosor? O, tam hwnani nino, ha? 2008. 2000? 8. 2008 ni theke na? Hingke o jaga je tam hwnani nino MLA minister khe pha phaikha nongo para guri da nai phaikha waisa swk rok. Nai phaikhe, nai phai phano nukya haise. Nugwi rogo tamo rok hin salang borok aphuru. Ongko supply rwnai, kor rwnai, ai rwnai hinwi sao. Hinkhe rwphai khe rwphai no tuk tuk se twi kisa kaham ma nungno hinwi chongmani hinkhe rus rwphai hinkhe tam khaina tong. Chini kopal no tini ma nungnai. Twi sitra phano ma nungnai. Nongo jaga twi simini bagwi da biyal na tai tam tamni bagwi biyal tong? Twi bo biyal. Hinkhe hani o current bo biyal chwng huk line se malao. Hinkhe twi bo biyal, hinkhe tam biyal tong. Khali twi no mang. Twi no mang tobo current no hindi ang. Aw. Twi no. Aw, twi si chini borok ni bagwi chwng twi sara banchi si maya khe. Banchi maya. Aw. Hinkhe o supply kamen bo hinka. Oro joto pal khayo ridi. Oro ka kha hinkhe twi kabar wngnai. Hinkhe o para se kanya hinlaio do. Chini para khungje para ang sai maya tatal saya. Para khungje para. O se kanya kanya chini bwkra no ong no hino. Hinkhe kaji no isa no borok no khon lana ni sika uru hatai nui diba. Hinkhe chwng bo no para phano nung jano kaisi di hinwi chwng kai rokha. Bok bo ma nungya chwng bo ma nungya. Ani kok bo hinkhe or kai rwna naimani. Sapalai. Hinkhe or supply khe tanki rokha joto pal nungma bile. Hinwi hin samani ang khai. Aswk no ani khai. Hinkhe norok nong oboni twi lukurokno tamo rok kok rok kwchana muchung kiba o nangni songnai rokno tamo kok kwchana muchung? Tamo kok kwchanani maya. Agi bo saka maya hinwi. Tamo kwchana tong, tamo kwchana tong. Twi ni bagwi no sao ang khai. Borok nai phiya thana. Hambai. Khapani takhuk tei bukhuk song norok nugwi mankha na borok bwswk jwngjalo tongwi o jagani twi nwngwi ma tong. Obo twi nwngnani se motonya o jaga o. Jesa sorkar bo phano phaidi, jotono khwina mang. Chini Tiprasa kami amchoi bisingo wngkhe amtwi amtwi mang. Thangnai di nini tai kubuni ayang narni phainai rok tokha kosom rokni para o hwnkhe. Bongo jaga hwnkhe parikhina bongni leptin gana o no supply kaijak nugano. Borokni tukunani rok, tukunani hoite nini khinani twi nwngnani jotono phatar se thangwi twi phan se khongna nangya. Bong aro khe nok bisingo jotono sujug subida wng thango. Nini current ni bo biyal kwrwi, lama ni bo biyal kwrwi. O jaga phai nuk phaikha. Gari bike photo se phai maya o lama. Himwi se ma phaio. Adha ghonta nango o jaga o para phai sok mani. O para phai sok mani adha ghonta, thik adha ghonta. Pis main road ni ongkhorwi phai pis soling wngkha, sorry, it soling himwi phaini, himwi phaimani pore se tai wngkha a jaga bike kabu akhe se oro him phaini se adha ghonta nango. Tai bwswk khwijak sinani tam sibaliya da chini Tiprasa borok rok. Party sati hinwi torjagwi lainai. Party no bang bisi wng walai tongo. Election gana phuru khe phainai. Amtwi amtwi sana bagwi ahai ridi, amtwi ridi, nono khwtwng rinai, amtwi rinai, ahai rinai hinwi. O jagani twi se swkang norok wngkha, sorry, twi hinjago. O kami amchoini o jaga je nang, bongo je biyal nangwi tongma simi se o jaga o kok no, o bong kok samani simi se norok fulfill khai rwgara de. Baksa hina nana kok ringya, kok ringya hinwi. I ang ringya no. Ang gosio ang ringya no. Haiphano ang bo je mansa ang chaitogwi tongo. Khapani takhuk tei bukhuk song, obono ani koimung, je chini o jagani nangnai songnai o jaga je MLA wngwi tongnai o elekarni, Mongia kami RD block bai khopjak obo wngkha. O Tipra Bosti kami o phai kisa naiphai khe chanai, o jagani bongni biyal jwngjal kwlai tongma rokno borokno, bongni bagwi next o bongni bagwi kaham khaima khe onek chanai hambai. Norok nugwi mankha na obo wngkha twi nwngma jaga. Obo o jaga o kebada twi nwngno sagra de. Ha. Obo khu twi nwngnani motorni jaga da obo. Chini Tiprasa kami amchaio khe obtwi hai mang. Obo tamhinani mayung yapai se khe oro khurui, o jaga hapung kinaro khe o jaga khurui se oro je twi kwchwng khe phaima se ma nwngo. Somoi somoi o baksa ba bolongni manwi rok phano phai oro twi phano nwngwi thang mano. Kiba khiui swtwi phano kwlang thang mano o jaga o. Obono se khogwi ma nwngo. Twini biyal. Nini o neta peta rok khai tamhinani election gana phuru khe phai salai bai tiro. Amtwi rinai, ahai rinai, twi rinai, nini je nangmani kok rinai hinwi. Election paikhe nokni kok biyang kwma. Tangwi lobtwi hengna nang. Chini Tiprasa kami, kami amchai khe tang obtwi hengkhe kwmana nang.